Pamilya Decima Babier from Serfina. Floreto Aurora. Okay na, okay na. Okay na yan, okay na. Natigyan naman na. Germano Elenita. Hermano. Gamboa. Pano Gamboa Arthur. Baluyot Cristeta. Nasa po si Baluyot, ayan. Valdelovar Virgilio. Valdelovar Virgilio. Baltar Angela. Baltar Angela. Bartolata Carmelita. Bartolata Carmelita. Nasaan po? Bartolata, dito po kayo. Pilang po kayo dito. Pag tinawag ko po ang pangalan, lipat na po agad dito. Bakit Mila? Bakit Mila? Ayan po. Sige po, sunod po si Mamila. Bita